Kelas fandom diambil dari meriam-meriam orang Austria, kemudian dilebur dijadikan satu monumen untuk mengenang kemenangan Prancis di Austerlitz. Ini adalah Hotel Ritz, salah satu hotel termahal di Paris, milik dari Muhammad Fayed, ayah dari Dodi Al Fayed. Jadi makan malam terakhir Putri Diana di hotel ini. Kemudian dia mengalami kecelakaan parah sehingga meninggal dunia. And if you look on your left-hand side, you can see Bulgari. This street is dedicated to jewelry. You can buy diamonds and whatever. So this is where Dodi Al Fayed bought the engagement ring to Diana, and next to the hotel. But if you don't like Bulgari, you can buy a nice Rolex watch on your right-hand side. You can buy diamonds in Van Cleef and Arpels on your left-hand side. If you don't like Rolex, you can buy maybe a Cartier watch. So you have a lot of choices. The only thing you have to bring is your platinum. Jelek amat. Udah boleh mau kita tarik. Lama-lama susah. Gue nggak mau lagi lah, udah susah. Lagi nggak? Udah capek bergayanya. Nah, sini baru terang nih, di sini nih. Coba. O batatinho. O fundo mesmo. Mais coisa. Mais. Olha ali. Satu, dua, tiga. Nah, sekarang aku lagi di kapal, apa namanya? Bartolomeus. Batomus. Kami mau ke mana? Keliling Sungai Sen. Keliling lah. Di Sungai Sen. Iya, yang pasti shopping. Astaga. Enak tahu. Enak banget kayaknya nih. Gak ada angin kencang, enak. Angin sepoi-sepoi. Baik, Salian, Dion, Priscilla. Jijik. Sekarang Berapa berangkat itu? 4:30 mesti. Hai, sekarang aku lagi ada Kita di lagi jalan. Itu udah ada pilotnya. Sekarang kita akan mengelilingi kota Sungai Sen. Sekarang kita lagi naik perahu Batomus. Dah. C'est parti. Unser Kommentar wird Sie auf die bedeutendsten Baudenkmäler aufmerksam machen, die den Reichtum unserer Stadt ausmachen. Die Spazierfahrt wird im Rhythmus der Brückendurchfahrten erfolgen. 让我们做一次穿越巴黎和几世纪历史的航行。播音解说将介绍象征巴黎财富的两岸名胜。 Apreciar el encanto del estilo moderno de una estructura metálica, este puente, dedicado a la alianza franco-rusa, fue finalizado en 年的石雕和青铜雕塑，它是为纪念法俄结盟而建造的。À tribord,
L'esplanade des Invalides marque le début du quartier de Grenelle, qui est aujourd'hui une partie résidentielle de la capitale. To starboard, you can see the Esplanade des Invalides. This esplanade marks the beginning of the Grenelle district. Antiguamente era una zona dedicada. You can see the French Ministry of Foreign Affairs, better known as the Quai d'Orsay. Estribor se encuentra el Ministerio de Relaciones Exteriores de Francia, más conocido con el nombre de Quai d'Orsay. A tribordo si trova il Ministero degli Esteri, più conosciuto con il nome di Quai d'Orsay. Steuerbord, entlang der Uferstraße, liegt das französische Außenministerium. Quai d'Orsay et le Palais Bourbon, l'hôtel de la Sey qui est aujourd'hui la... Is the seat of the National Assembly, where the elected deputies meet to pass laws and keep an eye on the budget. Between the Quai d'Orsay and the Palais Bourbon, the Hôtel de la Sey, which is today the home of the president. The Napoleonic Egyptian-style Hôtel de Beauharnais is one of a number of 18th century mansions in this quarter, which house embassies and government ministries. A estribor, el barrio Saint-Germain. Costruito da Pierre Rousseau nel XVIII secolo e dove Madame de Staël complottò contro Napoleone. Steuerbord, das Museum der Ehrenlegion. In diesem ehemaligen Hotel des Halm hatte Madame de Staël. Pierre Lenôtre used to work in this garden. A babor, el Jardín de las Tuilerías. Fue diseñado al estilo italiano del siglo XVI por Catalina de... Dell'eleganza parigina. À tribord, musée d'Orsay. C'est l'ancienne gare du sud-ouest d'où partaient les trains pour le Mets des œuvres du XIXe siècle. To starboard, Une grande partie des collections du musée amassées principalement au cours des conquêtes. port, the Louvre Palace. From the 13th century, this was the fortress of the kings of France, out of the way of the crowded city. The Louvre has greatly evolved as it has been variously enlarged, destroyed, rebuilt, overloaded, burnt, and built again to become what it is today. A babor, el Palacio del Louvre. Desde el siglo XIII fue la residencia y la fortaleza de los reyes de Francia. De Felipe Augusto hasta nuestros días, el Louvre ha sufrido profundas modificaciones. Actualmente, el Louvre está nuevamente en fase de ampliación y restauración. Mami, tante Anni. Il Palazzo del Louvre fu dal XIII secolo la residenza e la fortezza dei re di Francia. Lontano dalla popolosa cité, la grande galleria che costeggia il fiume ospitava buona parte delle collezioni del museo, accumulate principalmente nel corso delle conquiste. Backbord, der Louvre. Im 13. Jahrhundert war der Louvre die Festung der französischen Könige, weit abgelegen von den populären Wohnvierteln. In der von der Seine aus sichtbaren Ufergalerie war ein Großteil der Kunstschätze untergebracht, die im Laufe der Raubzüge erbeutet wurden. 左前是卢浮宫。 Jangan bertingkah dong. Banyak orang. Mungkin ketinggalan kan di restoran? À tribord, École des Beaux-Arts, Palais de l'Institut. Construit par Levaubourg-Mazarin, le Palais de l'Institut est le siège des académies et de l'Institut. To starboard, the École des Beaux-Arts, the Fine Arts School, and the Palais de l'Institut. Built by Levaux, the Palais de l'Institut. Palacio del Instituto. Fue construido en el siglo XVII para Mazarin. Es la sede de diferentes academias e institutos. A tribordo, l'Accademia delle Belle Arti e l'Accademia di Francia, il Collegio delle Nazioni, costruito da Levaux nel XVII secolo, con la sua facciata semicircolare. Steuerbord, École des Beaux-Arts, Palais de l'Institut. Das Kollegium der Nationen wurde im 17. Jahrhundert von Levaux für Mazarin erbaut. Heute ist das Palais Sitz der Akademien und des Instituts. 右贤是美术学院和学院宫，是 Levaux 17世纪为马扎汉所建的，现在是法兰西学院和五大学院所在地。 Présente sa façade janséniste. Au milieu de la façade, une porte monumentale en chêne, ornée du chiffre de Louis XV en bronze. Upriver from the Pont des Arts, the first metal bridge of Paris but since rebuilt.
you can see the Jansenist facade of the Hotel de la Monnaie, the Mint. In the middle of its facade, a monumental oak. Paris noch Lutetia hieß, reichte die Stadt nicht über diese Insel hinaus. 西带岛，最初的巴黎叫 Lutèce， 范围局限在西带岛。 Le Pont Neuf est le plus ancien pont de Paris, en 1606. En son centre, la statue équestre du roi Henri IV, roi de France, qui mit un terme aux guerres de religion. The Pont Neuf, its construction was completed in 1606. At its center point, the equestrian statue of King Henry IV, who put an end to the religious wars. El Puente Nuevo es el más antiguo de París, finalizada en 1606. En el centro se encuentra la estatua ecuestre de Enrique IV che puso fin a las guerras de religión. Il Pont Neuf è il ponte più antico di Parigi. La sua costruzione fu terminata nel 1606. Nel suo centro, la statua equestre. Rebuilt by Napoleon III, it surrounds the Sainte-Chapelle, a jewel of Gothic architecture from the 13th century. Architecturally, this edifice of stone and glass is a perfect balance of magnificent stained glass windows. A babor, el Palacio de Justicia, reconstruido por Napoleón III. La magnitud de este edificio se impone ante la capilla, joya de la arquitectura gótica del siglo XIII. Este edificio de piedra y de vidrio representa un equilibrio perfetto con magníficos vitrales. A Baburgo il Palazzo di Giustizia. Ricostruito da Napoleone III, questo edificio racchiude la Sainte-Chapelle, duecentesco gioiello dell'architettura gotica, del tempo delle crociate. Sul piano architetturale, questo edificio rappresenta un equilibrio perfetto di pietra e di vetro. Backbord Justizpalast. Dieser von Napoleon III. Wieder aufgebaute Palast umgibt die heilige Kapelle, ein Kleinod. Latine. Notre-Dame de Paris. Son parvis vient du mot paradis. Il est le point kilométrique zéro de toutes les nationales. Vous apercevez le long du quai la statue de l'empereur européen Charlemagne. En souterrain, des vestiges de culte antique. Notre-Dame de Paris, its parvis or square, from the Latin paradisus, is point zero for the national road system. On the waterfront, you can see the statue of Charlemagne, Emperor of Europe. Below ground, traces of ancient places of worship. Nuestra Señora de París. El parvis es el punto kilométrico cero de las rutas nacionales francesas. La estatua que podemos Villard de Homécourt pour l'évêque Maurice de Sully. C'est une cathédrale symbolique de la période gothique, comme celle de Chartres, Amiens et Reims. Notre-Dame de Paris was constructed for the first time from 1163 by the architect Villard de Homécourt for the Bishop Maurice de Sully. It is symbolic of the Gothic period, along with the cathedrals of Chartres and Reims. Nuestra Señora de París fue construida para el obispo Maurice de Sully por el genial arquitecto Villard de Homécourt. La catedral fue terminada en 1330. Como las catedrales de Chartres, Amiens y Reims, la de Nuestra Señora de París es expresión del arte gótico. Notre-Dame de Paris, costruita per la prima volta a partire dal 1163 ed in 75 anni da un geniale architetto, Villard de Homécourt, per conto del vescovo Maurice de Sully. È una cattedrale simbolo del periodo come quelle di Chartres, Amiens e Reims. Die Kathedrale Notre-Dame de Paris wurde im Jahre 1163 von dem hochbegabten Architekten Villard Homécourt. Elle fut célébrée par Victor Hugo dans son fameux roman. Le gouvernement d'alors débloqua des crédits exceptionnels qui permirent de entre les deux grandes tours son triple portail, surmonté de la galerie des 28 rois de Judée et d'Israël. Latéralement, les grands vitraux, les rosaces. Square de l'Archevêché, à sa pointe amont, mais... La Tournelle, the statue of Saint Genevieve, patron saint of Paris. El puente de la Tournelle. Vemos la estatua de Santa Genoveva, patrona de París. Il Pont de la Tournelle, la statua di Santa Genevieve, patrona di Parigi. Brücke, Pont de la Tournelle, Statue der heiligen Genoveva, der Schutzherrin von Paris. 多奈的桥，桥上有巴黎守护女神 Sainte Geneviève 的雕像。 À tribord, au sommet de la colline, le Panthéon.
To starboard, on top of the hill, the Pantheon. A estribor, en la cima de la colina se erige el panteón. A tribordo, in cima alla collina, il Pantheon. Steuerbord, hoch oben auf dem Hügel, Barrio San Víctor. Varias escuelas e instituciones como la Facultad de Jussieu. A continuación, vemos el Instituto del Mundo Árabe, ejemplo de arquitectura moderna. A tribordo, il quartiere Saint-Victor, la facoltà di Jussieu, l'Istituto del Mondo Arabo, esempio di architettura moderna. Steuerbord, Stadtviertel Saint-Victor. Hier befindet sich die Fakultät Jussieu, daneben das Institut der arabischen Welt mit seiner besonders ausgefallenen Architektur. 右贤是圣维克多区，这里有居学大学和阿拉伯世界研究院。 À Tribord, musée de sculpture, quartier Saint-Victor. Un musée en plein air rassemble des sculptures contemporaines au milieu d'arbres et de jardins. En arrière-plan, le jardin des plantes fut créé pour le roi Louis XIII au XVIIe siècle. To starboard, the Sculpture Museum and the Saint Victor Quarter, an open-air museum which brings together modern sculptures among the trees and gardens. In the background, the Botanical Gardens, once the Royal Garden of Medicinal Plants, which was created for King Louis XIII. A estribor es un museo al aire libre donde se pueden apreciar esculturas contemporáneas expuestas 现代雕塑露天博物馆，它的后边是17世纪为路易13新建的植物园。 Mami, Tante Ani sini deh. Baru dong. Itu Riam. No. After this one. Baru dong. Ah, coba Oh, masuk situ. Barang. Bisa bentar lagi. Kaget gila banget. Iya sudah kuat di sana. Kamu aja kan kamu cinta mati sama dia. Enggak nih emang direkam. Cinta mati sama dia. Enggak. Pak Mul mana Pak Mul? Ada Bapak. Pak Mul mana ya? Pak Mul mana? Nggak kelihatan. Kira Sasya. Apaan deh? Kok jadi apaan deh? Kita lagi mau kapal lagi tapi beli kan? Itu Sino tuh ya Dam? Atau bukan? Mami, sini deh. À Babord, une enfilade d'hôtels particuliers, dont notamment les hôtels Lambert et Lausanne. Pacarku Aditya sini Here's deh. St. Louis, a succession of elegant mansions. A babor podemos admirar muchos palacetes, entre los cuales distinguimos el de Lambert y el de Lausanne, que fueron construidos por Levaux. A babordo, l'isola di Saint Louis presenta una serie di palazzi privati, tra i quali quelli di Lambert e Lausanne. Kira Sasya. Beachten Sie die herrschaftlichen Stadthäuser, die Hotels Lambert und Lausanne, die von Levaux gebaut wurden. 现在我们正经圣路易岛从玛丽河道向 Vom Hochwasser der Seine überschwemmt, daher sein Name. Marais bedeutet Sumpf. Die ehemaligen herrschaftlichen Stadthäuser, Renaissance und Carnavalet, sind heute Museen. Bemerkenswert sind der Dom von Saint-Paul und das Arsenal, das heute eine Bücherei ist. A estribor la iglesia San Gervasio. La construcción de esta iglesia se extendió durante un largo periodo. En su interior es posible admirar varios vitrales y pinturas. À Tribord, l'époque où tout le commerce et le ravitaillement de Paris se faisaient par voie fluviale. L'hôtel de ville fut inauguré en 1882. To starboard, the place de l'Hôtel de Ville, a former port, La Grève, where the river trading aldermen established Paris as a real municipality. The Hôtel de Ville was burnt down. It was rebuilt soon after and inaugurated in 1882. A estribor, la plaza del ayuntamiento. En sus orígenes fue un puerto llamado La Grève. Fue un importante centro de actividades comerciales, fundamentalmente en la época en que todo el comercio y el abastecimiento de París